Tribunál halo julgamentu ba kazu tranzasaun osan ilegál ho montante millaun 42 husi Singapura mai Timor-Leste. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili sesta ne'e hahú halo julgamentu ba kazu tranzasaun osan ilegál millaun 42 husi Singapura mai Timor-Leste iha tinan 2024. Kazu ne'e envolve husi arguidu na'in 10, kompostu husi sidadaun Nigéria na'in rua, ne'ebé sai ona sidadaun Indonézia ho inisiál USN SPD, sidadaun Indonézia na'in rua ho inisiál DV MU, no arguidu timoroan na'in neen ho inisiál FJFS, DSFF, AJFS, NFNP, FCCO no BFS. Ministériu Públiku akuza arguidu na'in 10 ho krime asosiasaun kriminoza, burla informátika no krime brankeamentu kapitál. Tuir akuzasaun Ministériu Públiku, arguidu USN no arguidu DV mak rekruta arguidu timoroan AJFS, DSFF no FJFS, hodi orienta arguidu FJFS rejistu empreza no loke konta bankária empreza nian iha Timor-Leste ba atividade transferénsia fraudulante. Nune'e iha loron 11 fulan Juñu konsege rejistadu iha SERVE empreza ho naran Six One Commodate Asia Unipessoal LDA ba atividade ekonómika iha área konstrusaun sivíl, instalasaun elétrika. Wainhira empreza ne'e estabelese ona, arguidu FJFS entrega imediatu dokumentu no konta empreza Six One Commodate Asia Unipessoal LDA nian ba arguidu DV no USN hodi bele prepara sabotajen komunikasaun por via email ho empreza ENN LNG iha Singapura atu halo investimentu fa'an no sosa LNG, no empreza Six One Commodate Asia mós deklara katak sei fornese remesas LNG dala rua ba empreza ENN. Maibé arguidu USN no DV falsifika tiha enderesu email hodi anexa tiha fatura ida ba montante millaun 42. Iha email falsifikadu ne'e, arguidu sira husu empreza ENN atu bele utiliza hodi halo pagamentu, no iha fatura falsifikadu ne'e, arguidu sira altera tiha dadus banku destináriu husi INZG Banku filiál Singapura ba fali Banku Mandiri filiál Dili Timor-Leste, no iha konta empreza Six One Commodate Asia ne'ebé arguidu USN, DV no FJFS kria tiha ona iha Timor-Leste. Nune'e iha loron 15 fulan Juñu tinan 2024, reprezentante husi empreza ENN LNG husi nasaun Singapura konsege transfere millaun 42. Nune'e arguidu FJFS konsege halo levantamentu osan iha konta empreza Six One Commodate Asia ho montante millaun 3. Iha sala julgamentu, arguidu USN deklara ba tribunál katak arguidu koñese FJFS liuhusi nia belun ida, sira hasoru malu, no arguidu FJFS ko'alia kona-ba investimentu iha Timor, no iha konversa ne'e, FJFS disponivel ajuda sira hodi rejista sira-nia empreza iha Timor, no sei hetan osan millaun 40 resin. No arguidu hateten osan ne'e konsege halo transferénsia mai Banku Mandiri iha Timor, iha momentu ne'e, nia ho arguidu DDSFF mak halo levantamentu montante millaun 3. Hafoin rona tiha deklarasaun, tribunál deside muda ba loron seluk, hodi rona tan arguidu sira seluk nia deklarasaun. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.